Ami khan ketia social media te upload kuribole video bana time te suru suru te kunba "Hello guys" kobo, kunba "Hello guys" na, alag alag tarika pra koi to. Aro ki jane, hijra khan pra kurile tu "Hello guys" kobo nisna. Na ki bhabna korise apni khan comment kuribi dei. Guys, apni khan bacha kiman ase, kiman ase koina. Moi bi najane de, bacha kiman ase, Ishwar pra moi ke bacha kiman di kena ase, moi ketia bacha pabo, ketia bacha pabo, etu time te apni khan ke moi koi dibo. Moi je iman Ishwar pra bacha to iman bless kuri dishe koina na. Acha. Etia to eku kobole nai moi. Theek hai. Fox hair color? No. Local chicken hair color? Yes. Gorom tu. Sadi. Ha? Pani khilabi na. Gorom pani ase, oh, khabo. Dibi bagla ase, iman gorom din de pani gorom khai thakibo. Dimag nai dibi. Cha khabo, khabo. To, so mota bi nai, kunba kunba mota khan na nijor maiki rakhi rakhi na, kile dusra maiki khan ke text kore, aro moi single ase, etu sob ke text kore na, etu khan ke to na moi na, enika, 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 lok lok dibole mon ase, change hoi jabi. Moi la hat te ki dhuri na ase? Toilet clean laga Harpic dhuri na ase de. To tai laga power ki ase, moi dikhai dibo de, aibi. Itu sabi, itu eman letera dikhi ase na, moi ulabole bishi kosis kurisile, sabon lagai kena bi ulabole bishi kosis kurisile, itu na ulai de, na ulai. Ek bar pra Harpic lagai disile na, sob ulai jabo de itu. Sabi, ekdum na ulai, ekdum na ulai la ase, to moikhan Harpic lagabo de. Ekdum 5 minutes inia pra aram pra ulai jabo de. Lagai disile etia, ekdum video to skip na kuribo de. Ekdum skip na kuribo. Moi pra bishi bi lagai dise niki. Hoile bi eku nohoi. Elak phale bi eman letera hoina ase. Ekdum skip na kuribo de video to. Apni khan ke live dikhabo de moi. Sabi bishi ulai ja ase na sabi. Acha. Ulai ase na sabi. Age te eman letera thakishe na. Theek hai. 20% fit ulai jaise de. Matlab, etia to 100% ulai jabole ase. Sabi, sabi. Sabi, age te eman letera thakishe na, sabi. Etia eman shining hoise na, sabi, pura ulai jaise, matlab. Harpic laga power to bishi asile, letera sapha kuribole napare, abi na etu lagai jabo na. Ek bar bar ulai jabo de etu na. Bishi bhal ase. To moi la video to bishi lamba hoi jabo, moi munsai di kena moi apni ke dikhai dibo de, sabi. Moi ba laga laga jaga te, age te ekdum na ulai thakishe na, sabi, ekdum sapha hoise, sabi. Harpic laga power tu etu ase, eman powerful ase, sabi. Moi ek bar bi video skip kurai nai de, moi apni ke live dikhai di ase. Etu laga power tu sabi, eman dangor ase, eman bhal kam kuri ase de. Dikhishe na etu laga power ki ase, eman letera stool pra bi kuribole napare, tu ek bar pra ulai dishe na. To etu tu na, moi tu kiman number dibo jane? 100 te moi 100 dibo de. Bishi bhal ase. Stool pra munsabole napare abi etu pra ek bar pra ulai ase to bishi bhal Harpic ase de. Moi bishi bhal lagi ase. Moi kile mane moi bishi mehnat kuribo la jaga te etu pra ek bar pra ulai dishe, etu pra moi ke bishi help kurishe de. Thank you Harpic, aro apni khan bi etu Harpic use kurine khushi thakibo. Hello guys, welcome to my channels. Aru apni khan koi mon thaka to kinika apni khan moi la video sa ase or khushi pa ase na, please comment kurina kobi. Apni khan comment kurile moi aro video banabole paribo.